Naam, haray musiɓɓe julɓe, mi yewtay kala gorko wonɗo leyɗe Porto nananɗo lan, woni Europe, woni si ko France, woni si ko Espagne, woni si ko Belgique, woni si ko Hollande, woni si ko Italie, woni si ko Portugal, woni si ko Suisse, si sonnaajo ma ɗaɓɓirii ma yo a jonnitu mo hoore makko. Jente foti. Haray ɓe udditanii ma compte bloqué perte. Haray ɓe udditanii ma compte bloqué perte. Debbo ma leyɗe Porto ɗo mo heɓiduɗaa ɓiɓɓe, si o wi'ii ma yo a jonnitu mo hoore makko ɗo, yo on divorce. A ƴettii hunduko ma, a wi'ii mi jonnitii ma hoore ma. Ko wallaahi haray a udditanii hoore ma compte bloqué perte. Go'o go'o, pansement d'alimentaire, si ko ɓiɓɓe 10 marɗaa ɓe fof a yoɓay ɓe. Gooto gooto. Ɓe calcule ɗum ka salaire ma ittete. Suudu ndun a yoɓay ndu. Deux. Pansement d'alimentaire on, si ko paykoy ɗiɗo e marɗaa, 400 euros, gumbe 200. Si ko tatoy, 600. Si ko nayoy, 800. Si ko jowoy, 1000. Ɗum ɗon waaloto. Suudu ndun ko ndu yoɓetee kon kan anndi. Si ko 400, si ko 500, a yoɓay. A waalataa kadi ton. Ta sikku dey awa ko diina l'islam ni. Awa ɓay jooni en seedi sifa ko ɓeya karamokooɓe men Brésil to innunoo kon. Si tawii a seedi a yahay ɗoo, si a seedii ɗoo e debbo leyɗe Porto ɗoo, si ɗa faalara ka ustaasiijo maa ka imaamuujo maa ka doktoorijo, a waalay ka yaasi, saalaa ka waala. A yahay luwaa suudu, yoɓanaa ndun suudu, yoɓaa suudu ka ɓe waalotoo ɗon, pansement d'alimentaire on yoɓaa, kartoy fayɓe ɓen kadi debbo on henndo. Kala debbo wi'uɗo seeden leyɗe Porto innu mo, ɓay naa leyɗe Porto jombindirɗe mahin haa Afrik seeden ton. Ɗoo haray oɗo no faalaa yo on seedu. So inni ma leyɗe Porto ɗoo, jonnitan hoore an, himmi ronki, himmi ronki o sonja, naatiri ɗo yalti ɗo, ɓay ɗo faalaa jombude, ɓay ɗo jombi, ɓay ɗo naatiri nii, min mi faalaa hettude hoore an, jooni je suis fatigué, je vais divorcer, je préfère le divorce. Si a innii mo ɗon, mon frère, mi jonnitii ma hoore ma, haa o yahii o inni assistant ɓe ɓen, j'ai divorcé avec mon mari. Nden ñande sa waawataano français, a janngay français nden ñande. Si ko espagnol kadi a waawataano, a waaway. Parce que go'o go'o kartoy fayɓe ɓen fof wontay ka newre makko ɗoo. Go'o. Pansement d'alimentaire on, tu vas payer. Troisième on, luwaas la, location la, tu vas payer. Si ta femme te demande divorcer en Europe, dis-le, moi je te marie pas ici. On est marié en Guinée ou bien au Sénégal, on va divorcer là-bas. C'est pas l'assistance sociale qui fait notre mariage. Je vous dis, hein, je sais que je parle mauvais, mal français, mais je donne un conseil. Si ta femme te demande divorce en Europe et tu acceptes, tu as ouvert compte bloqué perte. Tu vas payer location familiale, tu vas payer les, comment on s'appelle ? Tu vas payer les enfants, tu vas payer les enfants. Chaque enfant, tu vas lui payer 200 euros. 200. Location familiale, tu vas payer. Tu vas payer la loyer. Deuxième perte. La troisième perte, ta femme va prendre les cartes des enfants. C'est qu'on paye les enfants là, si c'est 100 euros ou 200 euros, ça va être à sa main. Et toi, tu vas travailler pour zéro. Pour zéro. Tu vas chercher une autre habitation ou bien un ami, tu vas vivre avec lui et tu vas payer location là-bas et tu vas payer là où tu dors. Pansement d'alimentaire, tu vas payer tes enfants. Si ta femme te demande de divorcer en Europe, il faut lui dire, eh, ma sœur, on n'est pas marié ici. On est marié en Afrique. Si tu veux qu'on divorce, on va aller à nos parents en Afrique. Parce qu'il y a beaucoup de femmes maintenant en Europe qui demandent leur mari divorce pour gagner beaucoup d'argent. Parce qu'il y a beaucoup de femmes africaines maintenant, ils ne regardent pas les maris, hein, ils regardent l'argent. Ils regardent l'argent. Ils te provoquent, ils te insultent, ils te frappent, ils te disent tout pour que tu vas divorcer avec elle, tu vas payer beaucoup de choses, tu vas devenir fou. Si tu fais pas attention, أقسم برب الكعبة, tu vas devenir fou. Je vous dis la vérité. Parce qu'il y a beaucoup de femmes maintenant, un, deux, trois, ah, je demande divorce, je veux plus de toi. Tu me dégoûtes, tu me dégoûtes. Ta femme te dit, tu me dégoûtes. C'est toi qui l'as montré là où il va aller demander aide. C'est toi qui l'as montré comment on monte dans un train, même prendre ticket, abonnement. C'est toi qui payes leur abonnement. C'est toi qui vas lui montrer comment on monte dans un train ou dans un tram ou bien bus. Avant, elle connaît rien du tout. C'est toi qui l'as montré où on va aller supermarché. Tu vas lui montrer tout. Al final, elle a fait 10 ans. Maintenant, elle connaît tous les assistants sociaux, là où on peut pleurer. Maintenant, elle va te récompenser, tu me dégoûtes. Wallah, il y a un homme qui m'a dit ça. Il a envoyé sa femme. Quand sa femme a reçu la nationalité, la première récompensement, maintenant, tu me dégoûtes, tu te laves pas, tu sens mal. 10 ans de mariage, elle n'a jamais dit ça à son mari, tu laves pas. Tu sens mal. Mais quand il a reçu la passeport rouge, passeport rouge, la paradis de certaines femmes en Europe, il a dit son mari, mais toi, tu me dégoûtes, hein, tu me dégoûtes parce que, je sais pas, tu as mauvais odeur. Là, il a mauvais de, honno ko, honno ɓe innata. Ko odeur, odeur ko en espagnol. Odeur, tu as mauvais odeur. Tu te laves pas. Tu dis ta mari, tu oses de dire ta mari, tu te laves pas. Parce que maintenant, tu provoques, tu veux divorcer pour ton mari, pour payer pansement d'alimentaire, pour ton mari, payer les enfants, pour ton mari, payer la loyer, et toi, tu vas être libre. La hawla wala quwwata illa billah. Jooni ko ɗun ɗoo fewndii. An ko gollataa kon fop ko yo gaspiller. Portooɓe ɓen, quand les Européens travaillent, les deux mariés, les deux couples européens, espagnol ou bien français ou bien allemand ou bien hollandais ou bien italien ou bien portugais, quand il y a deux salaires, on va diviser les factures. Ça, on fait ça pour payer les loyers, pour acheter les nourritures. Ça, c'est pour les enfants. Ça, on garde ça à côté. Mais nous, les Africains, surtout nous, les Peuls, ta femme, si elle travaille, toi, c'est toi qui vas payer tout, le loyer, la nourriture, les factures, ta voiture, assurance, ta femme, son argent, elle garde ça. Elle envoie ça à leur famille. Toi, tu travailles jusqu'à un an, 24 heures sur 24, 12 heures de, 12 mois. Tu travailles 12 mois. Final de l'année, fin de l'année, si on te demande 5000 francs, tu peux pas sortir 5000 euros cash. Tu peux pas. Woodi ɗoo fulɓe buy hannde, ɓe gollay 12 mois. Si hitaande nden lanni, ɓe ndaaraama ka relevé compte maɓɓe, ɓe taway ɓe mara 5000 euros timmuɗo. Wa rabbil Kaaba, ɗun no heewi. Si naa daro ko heɓooɓe 4000 euros, 3000 euros. Kono 1000 euros, 1500, kan yoɓata njoddi suudu, kan yoɓata facture, assurance, télé, abonnement, fow ñaametee fayɓe ɓen ka lekkol, fow kan yoɓata. Debbo on kanko mbuuɗi makko ɗin ko yo o maru ɗi, o ɓisa ɗi, o ɓilkita ɗi. Yahee ndaaron valisiije worɓe ɓen. Min kun kaftaani on ɗoo ɓurii duuɓi 10. Kun kufunun ɗoo ɓurii duuɓi 5. Yahee ndaaron valisji rewɓe ɓen. Susu bee ko complet ɓe yaadata. Susu bee ɓe yaada e complet keso. Mariage complet keso. Peera complet keso. Ko décès tun woni a yiɗataa ɓe complet keso. An gorko on, conci maa ɗin fow no waawaa konteede, waɗee e saakun yaltidaa e mun. Ko an yoɓata njoddi suudu, sooda, yoɓa facture, sooda ñaamete. Ɗun ɗon ko worɓe waɗayɓe ɗun ɓen de moni wulde. Naa worɓe ɓen fow, worɓe gaa on to ittata dépense. Naa fii yo ɓe welto. E ɓe nani Ahmed Bari woli, woli. Non, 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 non. Ko worɓe yoɓayɓe ɓen mi woni e wolde de. Parce que kadi naa yo en attaque rewɓe ɓen. Ɓe nganndi no woodi rewɓe, machallah. Wallahi, sonnaajo wonɗo Espagne ɗo, moodi makko no fokkiti jombugol en deuxième femme, ko debbo makko on soodi valise on fof. Conci ɗin, ko kamɓe kadi woni e soodde billet yaada, darano moodi makko, moodi makko jomba ɓe artita. Subhanallah. Espagne, en tant que Espagne. Kono yahe dooga, yi'a debbo on no gollude. Si moodi makko inni, "Wallindiren," wallahi mo préféré yo ɓe seedu, kono wakkilaaka mo wallude. Pullo! Harle ko an addi mo ɗon. Portoojo keefeero, si lewru maayi, deux salaires, ɓe ƴetta e feccere, ɓe yoɓa factureji ɗin, nde feccere ɓe mara fii avenir maɓɓe on, nde feccere fii fayɓe ɓen. An a pullo, a julɗo, moodi ma, sorta ma ka naange Afrik, adda ma ɗo. O walla ma waɗa formationji ma ɗin 9 e 10. Hari hay bonjour ma on laaɓa, maintenant tu as commencé de dire bonjour, bonjour, maintenant tu parles aux gorges. Bonjour, j'allais bien. Avant ko arɗa ɗo hay ticket bus a anndaa no taƴirte. Wa rabbil Kaaba, soodugol ticket ka machine a anndaa. Na fi Navigo, a anndaa ko woni Navigo. Hannde non o gorko walla ma ɗum ɗo fof, fuɗɗoɗaa golde o inna ma kaari wallindira inna mo ñat. Mi waɗata. Ko Allah inni, ndaare ɗo, ɓe adde ɗo aya Qur'aana. Ko Allah inni, ko gorko dépensata. Hii, awa Nelaaɗo no maaki kadi, yo debbo hoƴo ka suudu. Allah daali, "Wa qarna fi buyutikunna, wa la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula." On aya ɗon kan on memata on ɗon. Yo rewɓe ɓen wonu ka cuuɗi, wata ɓe yaltu dey. Si debbo yalti ka suudu mum, tawa wonaa moodi makko newnani mo, malaa'ika huɗay mo, kono ɓe haccita kay ɗum. Jooni awa gasi, jooni, honno ɓeyngu am, ɓay jooni haray wallindirgol ngol no sattan ma, jooni wonu ka suudu. Ko wona jooni ko salaire gooto portooɓe ɓen anndi. Kono portooɓe ɓen anndi, il y a deux salaires, salaireji ɗiɗi no arde ga, min a wallata la ga mbuuɗu, ko a ƴettu mbuuɗu ma naɓa Afrik. Woɓɓe sooda leydi hara gorko on annda. Woɓɓe ɓe woolay tun, a naatay tun ɓe kupa. La ilaha illallah. Ko ɗum tampini en. Sa wooli goonga ɓe yenne. Ko ɗum waɗi, wallahi, c'est pas facile du tout, mes sœurs et mes frères. Je vous dis la vérité. Un jour, je sais que je dois mourir. Nous tous, on va mourir. C'est que, wallahi, il y a beaucoup de gens vont partager mes vidéos. Parce que ce que j'ai en train de dire là, c'est la vérité. Il y a beaucoup de hommes qui souffrent en Europe. Beaucoup de hommes. Mais j'attaque pas les femmes. Mais ce que j'ai en train de dire, c'est un petit conseil. Quand ton mari travaille, toi aussi tu travailles, il faut aider entre vous deux. Moi, je paye la loyer, toi, tu achètes la nourriture, ou bien tu fais les factures. Mais ton mari, il paie tout. Et toi, ton argent, quoi. Tu gardes ça pour tes parents, ou bien ta maman, ou bien ton papa, ou bien ton petit frère. Mais tu vas pas aider ton mari. Tu vas pas aider ton mari et ton mari qui t'a envoyé ici en Europe. Sinon, tu vas rester en Afrique jusqu'à 1000 ans. Tu vas jamais venir en Europe. Pensez-vous un peu, mes sœurs et mes frères. Wallahi, ko mo non wolande kon ko goonga. Si ɗum ɗo yaari ni, yimɓe ɓen accay jombugol adda. Sa jombi a addi ko fitna, sa acci ko fitna, ko honno ene waɗi jooni yanke asama o doga jooni? Sa acci ko fitna, sa addi hiɗa woni en l'enfer. Mais comment on va faire? Mais je vous demande, comment on va faire maintenant? Et on peut pas marier notre ethnie, on a beaucoup de sœurs en Guinée. Ko banndiraaɓe men ɓen faalɗen jombude, en faalaaka jombugol leƴƴi goo. Kono hannde a jombay jiwo addaa mo Europe, o muññanto ma 10 ans. Hay tuttuɗaa mo o fompay. He mo mari. Ñande situation makko on régili. Ndi ñande o hollete ko a meeɗaa yi'ude gila tagaɗaa. Na non fow, wallahi wonaa fow. Kono si tawi woni e nder 100 rewɓe, ko ɗiɗo heɓeten wallitotooɓe, 98 on fow wallitotaako, haray non hulɓini, accee wallindiren. Ko mi yewti on kon non ngo, wallahi, lan anndi metta e wono rewɓe. O ina, "E, Mamadou Bari memi men." No, memataa on, subhanallah, lan teddini on, kon neeniraaɓe amen, kon jaajiraaɓe amen, kon banndiraaɓe amen, ko on sonnaaɓe amen. Kono ko maa men anndintina on, onon kam, miɗa anndi on yejjitu. Na honde ko goɗɗum ngo, on yejjitu, anndi rewɓe yejjitay, ɓe yejjitay. Ko maa men anndintina on, anndi ñande goo goɗɗo tawno yimɓe no ñaama, o ara o inni ɓe, "Assalamu aleykum." Ɓe inni, "Wa aleykum salam." Ɓe fanki pude. O feƴƴiti kadi, o inni, "Assalamu aleykum." Ɓe inni mo, "Wa aleykum salam." Ɓe fanki pude, "Wo abbu mi jooɗo mi ñaama. No gasa onon on yejjitu noddugol lan, wata en fotu faayere." O jooɗi o ñaami. Onon kadi meɗen anndi on yejjitay woni. Wallindiree moodiɓɓe mon ɓen. Moodi maa no gollude, no yoɓde njoddi suudu, no yoɓde facture, no yoɓde ñaametee fayɓe ɓen, no soodeede. Moodi onon kadi ƴettuɗon 200 euros, honno Muhammed, haray ɗi o 200 euros ɗo, haray on ɓeyditay. O anndi bayaanaaji goo no waɗe, haray ko gaa ɗi wona e fuɗɗoreede, kono jamaa on haray faama. Wallahi bayaanaaji goo no waɗe, ko gaa ɗi fuɗɗortee taho, ka suudu ga. Ko gaa ɗi fuɗɗortee. Wonde bayaanaaji goo no waɗe, na onon wona e waɗaneede ɗi, haray ko menen ga woni e waɗindirande ɗi hoore amen ga, fii no faamiron. Wallah, onon banndiraaɓe amen ɓe, miijitee tun fii Allah, onon calculee hannde, yahon ƴetton gorko Afrique, imaginez tun fii Allah, debbo kala yo miijito ɗum fii Allah, parce que wallah min lan yiɗi on, ɗon anndi ko min woni défense mon o, min lan défendude on moƴƴa, machallah. Imaginez hannde onon, yahon jombon ɗo gorko Afrique, waɗanon mo visa, addon mo ka suudu mo, hollon mo Navigo ko honno waɗirtee, hollon mo honto janngoyta français, hollon mo ko honto yahata o winndoyo, hollon mo haa kaydi heɓo, hollon mo honno o ɗaɓɓirta golle, o ɗaɓɓa golle, o ara ɗon, o fuɗɗoo gollude. An o debbo, a yannginoke haa lutti wonkil maa ki, yaa ƴettu ko tun jonnaa on tigi. A dawii no e 5 heures du matin. Hiɗa yaada naɓa paykoy, artira paykoy, waɗa piiji ɗi jeenay sappo. O gorko yaha haa fuɗɗoo gollude. Inna ko to kaari o inna maana. Inna wallindiren awa ka factureji ɗi, ma wallindiren ka ñaametee fayɓe, ma wallindiren ka luwaas o inna maana o mi watta. Kanko ko woni heɓde kon, o naɓana mawɓe makko ɓen. Ma kanko gorko on ko woni heɓde kon, o naɓana miñiraaɓe makko ɓen. An debbo on ko no inata, min lan jooɗi ɗon, min, on waɗi lan min kan huɗaaɗo, min kan o wallataa lan. Hara nafa ko mi addani mo? Hara nafa ko woni e gollande? Ko ɗum calcul ton. Ɗum calculey. I, si tawi e moodi ma no yangaade, moodi wallito mo seeɗa. Mo bey no yiɗi walleede, Houphouët-Boigny, Houphouët-Boigny. Père Houphouët-Boigny, ancien président de Côte d'Ivoire. Alpha Blondy l'a donné 1 million pour gazoil. Il a donné Houphouët-Boigny 1 million francs CFA. Est-ce que Houphouët-Boigny, il a besoin de 1 million francs CFA en tant que président de la République? Plus de 30 ans de pouvoir? Non. Mais Houphouët, il était content. Il a dit, mon fils Alpha Blondy, c'est toi seul qui peux me donner 1 million pour essence. O okki mo hectare. Awa, onon rewɓe ɓen kadi, wonde si lewru maayi, wallitee moodiɓɓe mon ɓen, hino ɗo 100 euros, ko to kaari, hino ɗo 100 euros. E, men nanii Mohamed Bari to woli, tigi tigi on, ɓaynaa men heɗo tun bayaana, hara men gollitirta, hara en nafa alaa kon tigi heɗanto. Awa, hino ɗo 100 euros, ɓe ittee ga, ko to kaari, hino ɗo carton kun. Ƴetton ɗon 200 euros fii Alla nani watton to, ɓe ɓaydaani ko en wallinde. Menen ko on addi men ɗo. Hannde so on yiɗo menen anndindiri e Jean e Pierre. So on nani hannde men wola français ka gor, so on accuno men Sénégal, ma accuɗon men Guinée. Haray no hannde meɗen sabbi ɗo 100 euros. Mais gorko on weltoto, ɓernde makko nden hecciɗa. O innay ndaari ɓiyo ngan walli lan hannde 100 euros. Vraiment, yo Alla waɗu barke ma. Kono wallindire, no mi watta e Alla wi'i yo gorko dépense, hihi. Hihi. Ka Alla wi'i ɗon non yo ɓe ñiiɓu ka cuuɗi. Ya ɗon non kan nahi, nahi boolu ngi he. Nahi coach nahi he. Nahi. Nahi sortir l'argent pour aider ton mari là. Mais toi, tu veux ton mari, il fait tout. Nahi boolu ngi, nahi, nahi coach nahi. Wallahi miɗo respecte on onon rewɓe ɓen, miɗo teddini on. Miɗo yiɗiri on kadi fii Alla. Sabu ko sonnaajo jibinimmi. Sonnaaɓe am ɓen kadi, alhamdulillah, no ɓuttini lan ɓernde, yo Alla ɓuttin ɓe ɓernde aduna e laakhira. Haray ko wonɗen e yewtude ɗo kon fii Alla ko nasiha tun, wonaa balaamugol rewɓe ɓen. Ta debbo hay gooto jooɗo sikka, "He, awo ɓe tooñe men woni, awa ɓe attaquay men." La, ko anndintingol on tun. Wonde yaltineɗaa 100 dollars. My husband, this 100 dollar is for you. Soode ɗum ɗo essence. Jooni an ɓeyngu ma oto ma paana, ƴettata 1 euro o walla ma ko wattira. Assurance ara, o wallata ma 100 francs. Sa inni mahen kanko jotto yeeso comporto. Ha? Tu te imagines? Ma si o yaha nokku a déposay mo. Ɗum ɗo non ko naɓooɓe ɓen de, na e worɓe ɓen fof hocco ɗo cikko. Non, non, ɓe naɓataaɓe ɓen tawaaka. Ko déposooɓe ɓen woni innude. No yaadooɓe ɓeyngu mum sooda e ñaamete, yaada e ɓeyngu mum ɗowta ɓe ka hôpital, yaada e ɓeyngu mum yahana ɓe, ko ɓe woni wolde. Na ɓe waɗata ɗum ɓen. Ɓe waɗata ɗum ɓen tawi ɓe bako ton. Ɓe tawaaka. Hi? Wonde ƴetta 100 euros ko to kaari a waɗa ɗum no wette ka essence. Ma oto on nana o boni, wonde ɗa mari ɗa an kadi gokkun ko fanɗi o yaha pooɗira ɗa gokkun hay ko 50 euros. Est-ce que amu non, 50 euros, c'est pas facile, mais il faut que j'aide mon mari, moi aussi. Mon mari, prends 50 euros là. Tu vas augmenter pour réparer les voitures. O hendoto on 50 euros, ɓuranay mo hay 500 euros ji makko ɗin. Mais ko goonga. Ko yo wallindir fii Allah, barakallahu fiikum. Accanon min on hakke, so tawi yewtere nden barmini on. E français ji amen aaliɗe ɗen, haray ɓen tori on, yo on yaafo fii Allah. Barakallahu fiikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi.